semuanya, selamat datang di channel aku, yaitu Kanya Go Time. Dan hari ini aku akan buat slime agar kalian bisa tahu cara membuat slime walaupun udah berapa lama. Dan langsung saja let's switch. Yang pertama, bahan-bahannya adalah vaselin. Vaselin itu adalah apa ya, pemutih kulit lah pokoknya. Untuk itu aku lupa namanya apa. Lalu kita butuh yang kedua, yaitu adalah Lifebuoy. Lifebuoy itu adalah sabun cuci. Sabun cuci. Yang ketiga kita butuh Z atau sampo, boleh pakai boleh enggak, ini hanya untuk memperbagus. Yang ketiga ini yang keempat ini adalah Insta atau obat tetes mata. Aku baru beli, jadinya dalam kotak. Lalu yang terakhir adalah lem glue. Bahan-bahannya adalah wadah dan pengaduk. Oke, kita langsung saja. Aku pakai transparan di sini. Yang pertama, kita masukin glue-nya. Karena aku ada sendok takaran, jadi aku pakai sendok takaran. Aku akan pakai 2 takaran saja. Ini bekas dari susu ya, kalian juga bisa ngikutin aku. 1, 2. Oke, sudah 2. Kita tutup. Oke. Lalu kita tambahkan vaselinnya atau apa ya namanya, lotion. Lotion itu apa ya, lupa aku. Vaselin itu apa ya namanya ya? Itu lotion. Nah, kan lotion aku pakainya itu setengah dari cup. Ingat ya yang aku bilang, setengah dari cup. Setengah dari cup. Lalu aku masukkan Z-nya atau samponya, sama juga setengah cup. Oke, ini aku bukan, ini kayak 1/3, tahu kan 1/3? 1/3 itu ya, semoga kalian tahu. Lalu kita masukkan Lifebuoy-nya. Sama kayak sampo. Oke. Sini. Lalu kita aduk semua sampai merata. Dan lotion pastinya kita aduk sampai betul-betul merata. Belum merata juga.
lalu kita tambahkan install atau pembaca data. Kita tambah sampai menggumpal ya. Semuanya kita kumpulkan. Oke, kita tambahkan install. Aduh, keras. Kalian bisa pakai obat tetes mata merek apa aja. Dan ini udah mulai jadi. Saya mau berbuka. Sebentar lagi mau menggumpal. Terus kalian untuk tuh berjalan guys. Tambahkan. Oke, tambahkan terus. Oke. Masih ada lengket-lengket sedikit, jadi kita tambahkan sedikit. Kalau masih ada rasa lengket, kalian tambahin lagi. Tuh, masih lengket. Terus saja kalian tambah dengan tempat terus. Teksturnya lengket. Oke, tambahin satu. Oh, tambahkan terus. Kita masukin di sini. Stretchy. Oke, udah mulai jadi. Tuh, walaupun masih ada lengket, tapi it's okay. Kalian tambahkan terus. Tuh, kita tambahkan terus. Oke. Ini juga stretchy. Stretchy banget, tapi aku nggak tahu soft atau enggak.
kita kurang ya. Oke. Oh, maksudnya tapi it's okay, I fun. Selamat menikmati. Dadah.